lianpi tawh mipite ding ni. Lai Siangtho kong sim ding a, tua khit ciangin ah ki-apna nei in ah, ciangin ah mipite tu kik ding hi hang. Lai Siangtho kong sim ma deuh in ah, tuni innkuanten paak tawh pulpit hong zep pen Piangtawng birthday zong hi in ah, USA hong tun ni lian uh hi innkuante. 2012, July kha 17 ni lian ah hong tung uh hi. Tua hi in ah kum 10 bang na cing khin ziau in ah, zan mah hi cih leh tua lungdam mahmah ahih manin ah, innkuante om khong thei lo in ah, pulpit hong zem uh hi cih ka hong phawksak a, ko zong ka lung uh dam a, pawlpite thungetsak-na hangin ah kum 10 bang USA gam ah tuallai a na leng thei ka hi uh cih kong pulak masa nuam. I Lai Siangtho sim nading tawh kisai in ah thulu ding gen masa ning, media lam pan a nuam ding in ah, i thulu ding in ah thukhun hongpi ngaihsut in. Thuthlung kha rawn pawisa ang che, ci hi ding hi. Late 74:19 panin ah 20 zo in ah, ei Lai Siangtho ah kong sim khit tak ciangin ah Mizo Lai Siangtho ah kong sim kik ding hi. Late 74:19 pan 20. A cimawh mite, a gal gilote uh khut sungah nusia kei inla, bawlsiatna a thuak mite mangngilh kei in. Nangma thuciamna hongpi ngaihsut in. Bang hang hiam cih leh leitung mun mialna khempeuh mi ngongtatte tawh kidim hi. Aw i thuro nunna hi ramsakawlh hnenah chuan pe lul suh la, i mi retheite nunna hi kumkhua chuan theihnghilh suh ang che. Thuthlung kha rawn pawisa ang che. Leimun thim laite chu nunrawnna awmna in a khat si a. Thuthlung kha rawn pawisa ang che. Thukhun hongpi ngaihsut in. Topa mah kun ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, ka Pasian, kong it uh hi. Nang kong ngai uh hi, nang kong liansak uh hi. Topa aw, cik lo na tate, halleluiah. Zan nitakin nong lumsak a maw Topa, zingsang nong phong kik a. Aw Topa, na thawhkik nipi siangtho Topa, biakna pia thei dingin ka nuntakna uh hi ciang hong tonpih, hong kalsuanpih vanglian Topa, na tungah lungdam kong ko uh hi. En in aw Topa, halleluiah, amen. Thukhun hongpi ngaihsut in ci-in ah, tuni-in Lai Siangtho kammal Topa thulu taisakin na thu ka tangko ding ahi. Topa, na nasempan pilna masuan lo a, theihna masuan lo a, siamna zong masuan lo. Aw tuni-in Topa, kei guak dinpih kenla, vanglian Jesu hong dinpih in maw Topa. Na tate na zak ngeisa sa hi hang maw Topa. Zak ngei nai lo, a neksa uh hi hang, a nek ngei nai lo zahin an lim tui lim bang a suak dingin thupha hong piaksak inla, hong siansuahsak inla, khuaizu bang a khum ding Topa sathau nilhsak ngiat ta in. Na ziaba gualzawhna nong piak ding lunggulhin, a nungta min malpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi ding hi hang, i vekin tuni ni. Tuni-in ah nakpi takin ah lungdam a, Mizo Lai Siangtho i sim ciangin ah, a deihna thuk zaw tam maw cih khat awn pian ahih manin ah Mizo Lai Siangtho kong sim thuah a, Mizo kammal ah, Mizo Lai Siangtho va pen, thuthlung kha rawn pawisa ang che, ci-in ah, ei lai lian ah thuthlung ci lo-in ah thuciam ci-in ah, a deihna zong kibang veve napi-in, ahi hong thulu in ah thukhun hongpi ngaihsut in ci-in ah i tangtel ahi. Halleluiah! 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 Tuni-in ah lawp mahmahna tawh Topa kammal Pasian thu a ngai dingin ah, na mitte, na bilte cimna thupha Jesu Pasian hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah nang le kei in ah hih thukhun gupna bucing a thupi ngaihsut ding nang le kei lo buang midang kuamah om lo hi ei. He thuthlung tiropui tur leh poisa tur chuan nang leh kei lo midang an awm chuang lo. Halleluiah. Tulaitak i huih nundan nakpi takinah Mizo gam bup bek hi kei, leitung bup a sengkhaw Reverend Thang Lian Sang a tangthu a Lai Siangtho tulaitak a kidivet khit tak cianginah, Lai Crusade hong hih kikinah leitung bup sengkhaw inah dotna dawnna pen a hong zihziah. Lamdang mahmah hi. A tapa Topan zatsak inah a dongten bang dong ding cih kithei lo. A khel nono kiging zihziah, leikiu li pan, Australia pan, Japan pan, USA pan, khua tuamtuam gam tuamtuam pan a khel nono a dot zihziah. Kong dotna pen a Lai Siangtho tang gen thei keng a cih nangawn zong tua nong dot pen tua mun tua mun a om hi cih gensak thei zen hi. Lamdang mahmah. Topa nakpi tak sathau hong nilhsak inah a kidong khempeuh dawn theih loh nei lo. Lai Siangtho siksan ziahziah inah, dawng ziahziah inah Topa in hih banginah thukhung tate hong tawisanna pen nakpi tak i angtang i thungetna a gah ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tuninah thukhung hongpi ngaihsut in, thuthlung kha rawn pawisa ang che. Tua pen tuni i thulu hi. Tua ahih man tuninah hih thukhungah bangteng kigawm hiam cihleh, Thilkikna a lian 6 a neu 4, Israel-te aw za un, Topa i Pasian Topa khat bek. Topa khat bek cih pen thukhung khatna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man tuninah Topa khat bek. Israel mite in tanglai, nungzuipite in, sawltakpite in nih le thum amau na phawk kha lo, bek tham lo, na thei kha lo inah khat bek i nung mah na zui in, khat bek mah mitsuan in, tuni dongin tua kikhel nai lo hi. Halleluiah. Tua ahih man tunin ama thu pen tangtawng gui tawh a kizom, tuninah nang le kei tawh hong kizom inah Israel mite aw ngai un, Topa i Pasian Topa khat bek hi a cih pen tuninah Israel mite na bia ngelhngelh a. Isaiah 44 a tang 6 sim ciangin Topa Israel kumpipa le amah tanpa vanglian Topa in hih bangin gen a, kei pen a masa pen le nunung pen ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih man tu laitakinah Trinity, oneness cih vai pen nakpi takinah leitung online khempeuh kitheh zihziah inah a thugenna a man lo dinginah bawltawm inah computer online tiktik hun ahih maninah kikhah zihziah mah taleh, tuninah a man Pasian in tuninah a tapa pen cawimawi inah nakpi takinah gualzawhna pian, tu zingsang pen a zan sagihna, a nitak sagihna, a final ni hi. Tu zingsang pen board om i ca kingai thei lo. Zion kap pun pen khuangsak vangvang pen maw tawm pen hong tun phet inah. Tuni nakpi tak ki-angtang mahmah hi. Thukhung tate, hih thukhung gupna bucing ei cih Jesu Pasian khat thu, Pentecost ni a kibua Sawltak lian 2 38 a Jesu min a kituiphum mi 3000te tangthu, situi kha teci pang thum, upna khat bek, tuiphumna khat bek. Hih thute tuninah nang le kei lo buang a thupi ngaihsut ding midang om lo ahih manin nang le kei inah tungnung pen inah koih inah tungnung pen inah tawisang ding hi hang. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin thukhung a cik semsem ding, thukhung a cik lut semsem ding, thukhung a zung thuk kha semsem ding, thukhung ah tuninah a nopsakna laihual tawh nang le kei kidiah leng i damlohna khempeuh hong tuisuak a, limlam tualah Zion tate tawh kikholhkhawm leng damna thupha nang le kei hong dawn tuah zel hi. Praise the Lord. Tuninah na hat kei a, ka hat kei a, ka cing kei a, na cing kei a, aw cinna khat zong nei lo, thukhung i upna hangin tunin van le khua tui a tang thei ding nang le kei nuntakna Topa in hih thu hong theisak pen angtang huai lo mahmah hi. Angtang huai lo mahmah hi, ute naute. I pilna tawh zong ding leng kimu lo ding hi. I theihna tawh interview phi ding leng ki-ong lo ding hi. Ahi hang maw, vutkhu vaikhu i omna panin, lei lai-ah, aw tualbual inah i omna pan hih thukhung inah nang le kei hong sam kha, hih thukhung hong kitheisak kha Topa thupha hi. Praise the Lord. Halleluiah. Nakpi takin a tha ngah mahmah ing. Isaiah 44 tang 8. Note khempeuh keima teci na hi uh hi. Kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Suangpi dang om lo hi. Khat beek ka thei kei hi. Halleluiah. Note khempeuh ka teci na hi uh hi. Nang le kei eite khempeuh a teci hi mawk hi hang. Teci muanhuai suak dingin Zion tapa, Zion tanu, Topa nang a thakin ah kha thang ding hen la, kipna thupha tawh hong phungvuh ngiat ta hen. Ute naute, teci muanhuai kisam hi. Thukhung i thupi ngaihsut zawh nadingin, thuthlung kha rawn poisa ang ce. Thukhung i pi ngaihsut zawh nadingin teci muanhuai i suah kul hi. Halleluiah! Halleluiah! Mi muanpa, mi muannu, a muanhuainu, a muanhuaipa i suah kul hi. Tua ahih manin tuni-in ah i hihna khempeuh ah teci muanhuai. Note khempeuh ka teci na hi uh hi. Kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Suangpi dang om lo hi. Khat beek ka thei hi. Khat beek ka thei ka hi. Vanglian Topa in mitha tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Oneness i sut nawn tui dawn zel i eng dawn dih ni. Mangmuhna lian 21 a neu 6. Kei pen a patna le tawpna, Alpha le Omega ka hi hi. Halleluiah. A patna le tawpna, Alpha le Omega ci ngiat mawk hi guai. Lei le van kikal ah Pasian min nei, To min nei dang tampi om hangin, ama min sim lo gupna pia thei ding min dang khat beek zong om lo a. Tua ahih manin tuni-in ah kei pen a kipatna le tawpna, Alpha le Omega a cipa, tuni-in Israel-te Pasian, Jesu Pasian khat, nang le kei in a bia, tua a nei kha, tua tawh a kizom kha, nang le kei Zion tanu tapa i hi hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih in ah ka thang dimsak mahmah hi. Efesa lian 4 a neu 5, Topa khat bek, denin zong hiah worship den hong sakpih ngekngek hi. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. BEK bek mah a zangkhawm. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna. Ute naute, Pu Thang Lian Sante kidih peuh takteh, bek a cih pen no bang hang a khat bek a sang zo lo nei vuam? Hi ngiat sam ahi ve. Lainat mahmah sam, deihsak mahmah sam. A lawmpa lah doctor hi mawk ahih ciang a, a hiang kidemna tualpi tun ciang lawm hoih om nawn lo. Lai Siangtho banga gen setset hun hi ta. A kisap le tangpi tawh kap hun hi ta. Tangnen sehnel kingah nawn lo. Tangpi a vui a tangbat tawh kikap hun hi ta. Kidemna mual tung ta hi mawk ahih ciang a. Tuni-in ah nakpi takin ah thukhun tate nuaikiat lo dingin ah a thu pen Topa in gum hi vaw. A thu pen thupha pia hi vaw. Na thu pen lam a lak meivak hi a, ka pai nading khuavak ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in a thu gum hi mawk ahi ve. Hih thukhun pen khum ngaungau hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah na thukhun, ka thukhun hong pi ngaihsut in. Tuni-in ah nakpi takin ah ka lungsim hih thu nakpi takin hong lian mahmah hi. Luka 24:47. Jerusalem khua a kipan minam khempeuh tungah a mawhna uh kisik kik, a mawhna uh kisik kikin a kimaisak theih nading thu ama min tawh kihilh ding hi. Hih ama min tawh kihilh ding hi, ci-in ah a gen. 45 a tungah sim leng, Lai Siangtho sung thu a theih nadingun a lungsim uh a honsak hi. Lai Siangtho sung thu a theih nadingun a lungsim uh honsakin lungpilna pia masa hi. Lungsim honsakin tua khit tak lungpilna pia in, tua lungpilna le a lungsim a honsak a kigawm in, kha thusimin a theihkhiatsak pen Jerusalem pan mawh kisik kikna, mawh kimaisakna ama min tawh tangko ding pen thu hong tangtung ta hi. Thu hong gingkhia hi. Amen. Amen. Tua pen ama min tawh Jerusalem pan mawh kimaisakna ama min tawh kitangko ding, kihilh ding cih hong tangtunna pen Pentecost ni-in ah Peter, Sawltak lian 2:38 ah, tua ni-in Jesu min hong kituiphum a, tua takah i tetti ding mi bangzah, 3000 hong kituiphum hi. Ute naute, tutung a kidebate-na uah hehpihna tawh Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh a kituiphumna mun le a khuang hilh in. Ahih kei leh no tui theh zang na hih man tui thehna mun hehpihna tawh gen in. A gen ding om lo. A gen ding om lo. Tua leh no Trinity upnate, Trinity Lai Siangtho om hiam, hehpihna tawh gen in. Trinity cu Bible ah om lo. Hi zel mawk hi. Tuni-in ah ute naute, ei i hih leh Pasian khat hong gen in om. Jesu min tuiphumna hong gen in om. Kha Siangtho ngah kamtuam pau om. Halleluiah. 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 Ute naute, manpha mah si e. Thuthlung khat hon poisa ang ci. Thukhun hong pi ngaihsut in. Thukhun i pi ngaihsut laiteng, a thukhun ah Topa'n kip semsem in hong phungvuh ding a, a van khuapi mual i zotna ah Zion tual i len ding kal ngak len lapsakna tawisanna in nang le kei i kong biang dong hong ngak gige hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nakpi takin ah Lai Siangtho sung thu a tel theih nadingin a lungsim hong honsak a, lungpilna hong piaksak a, tua khit tak ciangin ah hih Jerusalem panin ah ama min tawh gupkhiatna thu, mawh kimaisakna Jesu min a kituiphum nading thu hong tangtung pan ahi hi. Praise the Lord. Nakpi takin ah angtanhuai mah ahi. Ezekiel 47:12. Biakinn panin a luangkhia tui ngah ding uh ahih manin khasimin gah thak gah tawntung ding. Jerusalem pana gupkhiatna kipan, gupna pucing, aw Jesu min a kituiphumna, aw Pasian khat upna, nakpi takin hong pai, hong pai la, hong gahsuah, hong gahsuah ahih manin. Tua ahih manin tuni-in ah hih biakinn pan a luangkhia tui ngah ding a cih pen, tua Pentecost ni pana Jerusalem pana hong kipankhia Jesu min a tuiphumna hih thukhun a gengen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nih le thum thei lo, Pasian khat bek a sanna, tuiphumna, Pa, Ta, Kha min tawh kiphumna cihte hi lo. Tua ahih manin ah hih Jesu min a gen tua pen thukhun, thuthlung khat hong poisang ci cih thulu, tua a genna tua ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Zion tate, nakpi takin ah ka lungsim hong sukha mah ahi. Hebru 9:22, sisan a kiluansak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi ci. Calvary ah singlamteh tungah a nuntakna hong kipiak laitakin a pangpi hong kidawt a hong kisun a, tua lai-ah hong luangkhia si bek luang loin tui zong hong luangkhia hi. Tua ahih manin tuni-in ah tui le si a kiton a hong luankhiat manin ah hih a sisan zahzah gupkhiatna, mawhmai nading i sanna tungtawnin hih a tui pen bang munah zang ding, a zat hun ding pen tua Pentecost ni. Pentecost ni hong tun tak ciang Jesu tuiphumna Peter tungtawn hang takin ah hong phulkhia, tua pen tuni dongin hong luang, hong luangin biakinn pan a luangkhia tui ngah ding a cih pen nang le ken hih thukhun Jerusalem pana hong kipan hong luangkhia tui a ngah kha Zion tate hi hi. Halleluiah. Hih thukhun lampi hong musak Jesu Pasian min pahtawi in om ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Nop a cin nuam hih thu pen. John masa 5:7, 8. Hih thu a teci pang thum om a, tuite, tuate pen kha, tui le sisan ahi hi. Hih thumte teci panna kibang kim hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah sisan zong i pai kei, tui zong i pai kei, Kha Siangtho zong i pai kei. Eite in ah tua pen nakpi takin ah a bucing in ah a famkim a nun neitu kan ni. Famkim a nun koltu kan ni. Tua ahih manin ah nakpi takin hih thu pen cik mahmah hi. Kei bang tu teng thu ngai ka hih ciangin ah na dang peuhmah awn thei lo. Kei guak lupna khan ah tua ngaingai mai, lai kuikui mai, Lai Siangtho en en mai. Gilkial zong kiphawk lo. An buk lam mah kihoih hak man vet lo e. Tuni-in ah thukhun ah gui dih ni. Thukhun ah lim dih ni. Thukhun ah an kam lim dih ni. Thukhun ngiat ah an kam lim dih, Jesu min tawh i kizawn hi. Tuni a kipanin Zion tate, thukhun ah an kam lim dih ci-in ah na kihaifai sin vua, an kam lim dih na kici sin vua, an kam lim dih ni, Sia Dam. Halleluiah. An kam lim lote mi cina hi. Mi cina an kam lim buahbuah om ngol lo hi. Om lo hi. Mi cinate an kam lim lo hi, zawm mahmah hi. A dam lai-a lim a sak khat zong limsa zo lo hi. Ahi hang ei cidam ahih manin, hih thukhun a dam cihtak dam ahih manin, thukhun an mah limsa hi hang. Praise the Lord. Leitung tangthu tuanthute, tangthu gil nonote hong kigen hang, ei a dingin lim tuan kei. Ei a dingin khum tuan kei. Hih thukhun mah ngaih i cim thei kei a, zong i ning thei kei a, zong i cimtak thei kei. Thukhun tate kikholhkhawm zong i cimtak thei kei. Khuang tup a Zion tual a lamte i cimtak thei kei. Halleluiah. Hih thukhun hangin maw tuni-in ah i unau lakah singdang zong i tang a, sangoi sapak, Satan nangawn i tanlawh hi. Hi mah ei, leitungah zong suplawh kha mah ni. Ahi hang tuni-in ah i muh nai loh, i tun nai loh na gam khuapite i tun theih nadingin hihte khempeuh tan ngam, hihte khempeuh sup ngam a na kul hi zaw hi. Amen. Halleluiah. Tangval khat Pasian thu um mahmah. Pasian thu um mahmah hi. Ahi hangin ah tua tangval khat Pasian thu um mahmah pen sahangin petlum. Sahangin a pehlup tak ciangin a sahang thu kidong. Sahang aw, bang hangin ah hih Pasian thu a um mahmah tangval no pen petlum na hiam? Va pai vingveng unla va en un. Amah in ah gen citak gen a, pulak citak pulak a, thu gen zong siam a, a gen zong siam a, a kiko zong siam a, ahi hang nuntakpih lo ahih manin va pai inla va en unla, a dang teng ka ne a, a muk ka ne kei hi ci. Tuni-in ah gensiamna zong kisam mah hang. Gensiamna zong deih mah hang. Ahi hang nuntakpihna hi voi kisam. A nun a nunpui a ni kan mamawh ber. I gensiamna zong deih mah hang, i pulaksiamna zong deih mah hang. Ahi hang hih thukhun pen gensiamna bek hi loin, pulaksiamna bek hi loin, nuntakpihna taktak tawh a nuntakpih Zion tate thukhun a mabanah a tawi dingin Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Tuni-in a nakpi tak ngaihsun dih hiang. Leitungah a gensiam a zunsiam tam lua ta hi. Ahi hang a nuntakpih ding mi om nawn mahmah lo hi. Sia, pastor khat khia thu kidong hi. Sia aw, thugensiamna thupi zaw hiam? Nuntakpihna thupi zaw hiam? Siapan a dawn ciangin ah, hih kanval zaw gensiam lai leng vanmi kisuakta ding hi. I mi i sate sungah i gamah a gensiam i kisam nawn kei a, nuntakpih, a taktakah a nuntakpih mi i kisam ta hi ci. Amen. Amen. Tua hi ute naute. Tua i nuntakpihna sungah maw, i gamtatna khempeuh ah, i tuntunna ah, i bawlbawl, i sepsep maban tiah, i kalsuanna khempeuh tiah limpha a suak ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua mah tuni hih thukhun pen i om omna mei bang ahih leh sat mit lo a, mei bang ahih leh kuan tawh den a, mite in sumit nuam mah hi. Aw, mite in hong bawlsia nuam den mah hi. Ahi hang tuni-in ah hih thukhun pen, kha meikuang pen a mitsak lo dingin ah nang le kei in ah a taktakin ah mawhpuakna lianpi i nei hi. Praise the Lord. Mawhpuakna lianpi nei hi. Hih Pentecost ni pan a kipan Kha Siangtho meikuang, Jesu min a tuiphumnate, aw, Pa Jesu Pasian khat a sannate, tui le kha tawh suahkiknate, mite in sumit nuamin, mite in nawlkhin nuam, pampaih nuamin, tuni dongin mawhlawh tawi mawh zongin mite buai mahmah. Ahi hang gup citak gum a hih thukhun a nuntakpih dingin nang le kei a mo siangtho dingin Topa in hong ciamteh nuam hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Leitungah mo tam mahmah hi. Mo pen mo hi mah hi. Ahi hang mote sungah mo siangtho a kisam ahi. Amen. Hih thukhun i upna hangin, hih thukhun i sanna hangin, mo ciang bek ahi lo, mo siangtho, Topa zi le ta ding, van khua le tui i tan theih nading na hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin a tha ngah ing. Ezekiel tangthu tawm khat sut ni. Ezekiel 39:29 i sim ciangin ah, kong nungngat nawn kei ding hi ci. Tua kong nungngat nawn kei ding hi a cih kammal tawh kisai in ah, 37:19 bang gen hiam cih leh, mihing ahi Ezekiel aw, singciang khut khat la in. Singciang khut khat la inla, a tungah Judah min gam, a tungah Judah kumpi gam ci-in ah gelh in. Tua ciang a dang khat la leuleu inla, a tungah Israel kumpi gam ci-in ah gelh in ci. Ezekiel leuleu pen kamsangte sungah a kiciamteh khat hi a, Ezekiel pen Topan bangzah in zang hiam cih leh, Guh keu lomtang thu pia inla hingsak in, nungtasak in cih pen ama tungah Topan thu a pia hi. Khauh taka a zat Ezekiel hi. Tua khauh taka ngat taka a zangpa in tun hopih kik in ah, Ezekiel aw, sing ciangkhut khat la inla, a tungah Judah gam kumpi ci-in gelh inla, a dang khat la leuleu inla, a tungah Israel kumpi gam ci-in gelh in ci. Tua ciangin ah ciangkhut tegel ciangkhut khat a bat theih nadingin na khut sungah tawi in ci. Halleluiah. Halleluiah. Ciangkhut khat a bat theih nadingin na khut sungah tawi kawm inla, na mipihte in bang a cihnopna hiam ci-in hong dong ding hi ci. Na mipihte in ah bang a cihnopna hiam ci-in ah hong dot tak ciangin amaute kiangah Topa in hih bangin ci hi. Israel ciangkhut khat la-in Judah ciangkhut khat tawh ka koihkhawm ding hi. Ciangkhut nihte ciangkhut khatin ka bawl ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ciangkhut khat pen, ciangkhut nih pen ciangkhut khatin ka bawl ding hi. Tua Topa minthanna thupina tang kik ta hen. Halleluiah. Tua mah tuni nakpi tak ngaihsun ding hi hang. Nang le kei hih thukhun a la thei lo ding, hih thukhun a sang thei lo ding Gentile mi khat pen a mi Israel Judah lo ta dinga pen lampi a om vet lo. Ahi hangin ah hih thute khawng deihna na nei vingveng, khiatna nei na hi in ah. Tua manin ah Ezekiel pen nakpi tak Topa hopih in ah ciangkhut nih lasak a, a gam mi a min hilh gelhsak ciat a, ahi hangin na mite in lamdang sa in hong dot tak ciangin ah hih ciangkhut nih pen ciangkhut khat ka suaksak ding ci-in dawng in ci mawk ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni in ah nakpi takin ah i angtang a hih thuphate i san manin ah a lamdang Pasian nasep ahi hi ci-in ah ka gen nuam phapha hi. Ezekiel 34, tomlak dih hiang, 26 ah, amaute thupha pia in ka mual siangtho kimah ka omsak ding a, a kisap hunhunin thupha guahtui ka zusak ding hi. A kisap hunhunin thupha guah hong zuksak, tua a dong kha, tua a ngah kha, tua a sang kha i hih theih nadingin, den a i gen Jerusalem pana a kipan hih thukhun i vom kul a, he thuthlung kengtute kan nih a ngai. Amen. Halleluiah. Tua tak ciangin ah hih thukhun nuntakna a famkim a, a cing a, a bucing a i neih khit tak ciangin a kisap hunhun a tukguah khalguah zu pen nang le kei in ah a manphatna kingah thei in ah, a manphatna kisang thei kha ding hi. Tua ahih kei leh tua thupha guah pen hong zuk hangin ah nang le kei in ah i sang ban kei ding. Tua mah tuni in ah hih thu pen thukhun gil mahmah a genna hi. Ezekiel 39:25. Topa Pasian kei kiangah tu-in Jakob suan le khak Israelte ka hehpih ding a, amaute a ci thei-in ka bawl kik ding hi. Keima min siangtho ka hu ta ding hi. Ka mi Israelte a ci thei-in ka bawl kik ding a, keima min siangtho ka hu ta ding hi. Ka hu ta ding hi. Lamdang mahmah hi. Halleluiah. A min siangtho a hu, a gum cinten, cinten a nei eite hi hang. Halleluiah. Hih takah tha ngah lua ka hi ve. Jakob suan le khak Israel mite ka hehpih ding a, amaute a ci thei-in ka bawl kik ding. Bawl kik ding. Genthei khin cihna hi ve. Haksatna thuak khin uh cihna hi. Ahi hang bawlsa ngei khin zong suak ahi ve. Dan zong pia ngei khin cihna hi. Ahi hang hih takah bang gen, ka hehpih kik ding. Halleluiah. Tua hehpih kikna thupha vandaitui nang le kei tungah hong tung ta hen. Khut beng khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tunin ute naute kikholhkhop nuamsa hang ei. Pa upa min tawh biakpiak khop nuamsa hang ei. Tua ahih manin ah thukhun hongpi ngaihsut in. U le nau thukhunpi ngaihsut dih dih hang. Thuthlung khat hon poisa ang ce. Hih thukhun ahi Jesu Pasian khat thu, Jesu min a kituiphumna thu, aw Kha Siangtho nga kamtuam pauna thu, tui le kha tawh suahkikna thu, den in a laisa hang, John a lian 3 a neu 5 thu, mi khat pen tui le kha tawh suahkik kei leh vantung gam sung lut thei lo ding ci. Tua ahih manin tui le kha tawh suahkikna, hih thukhun Pasian khat thu, Jesu tuiphumna thu, i pawlpi Zion tanu tapa a mam milmel a kipanin khangham nupi papite dongah, hong suak lai ding, hong piang nai lote dongah hih thupha khaici bangin hong kituh hen la kip den ta hen. Khut beng ziazia ni, praise the Lord, halleluiah, halleluiah. Tha ngah ngiat ing. Amen. Nuam hi. Nop cihtak nuam. Tuzan a kei ka sermon ding kikhel ahih ciang, kei zan thapai a ihmu khol lo ve. Ka sermon ding kikhel ahih ciang, thulu ding hi ngah ka hih ciang a, tho, innkuanpinu kiang ka thulu ding kikhel. Ang ken bel ka hun zat ding khawng ka Lai Siangtho ding le ka thulu ding ken a gen ngei vet lo maw. Tuni dong gen ngei lo. Ama muh ding koih nuam lo, sel bawl den hi lai ka. Gen nuam ngei vet lo. Ka thulu ding kikhel ahih ciang a, tua thulu tungtawn a ka ki-ap a Lai Siangtho ka et kul ci ka hi ve. Tua ahih ciang a thukhun hong pi ngaihsut in, thukhun khat hong poisa nge cih pen ngah maw ka hih ciang zan a maw. Nuam e. Topa kammal khawng ngah i zan men khawng manpha hi e. Halleluiah. Manpha lua hi tua. Tua mah tuni in ah nakpi takin ah Zion tate nakpi takin ah i nunziate Topan hong puahpha ding a, tua ciang ah mite in ah nakpi takin ah hih thukhun pen nawlkhin in ah a damna bekbek tai citak tai tai manin ah tuni in ah i kikep le kidop mahmah ding thu pen a damsak thei kizuan ziahziah. Tu laitakin ah na lamdang bawl thei om le zong, aw, thil mak a ti, thil danglam a ti thei. Cumi nu ah cun, cumi hun ah cuan ci, mite in zuan ziahziah mai. Tuni in ah na lamdang tawh tuni in ah i nuntakna ngah lo ding hi hang. Na lamdang tungah i upna khawng i ngak a i koih zenzen leh tua na lamdang bei leh i upna bei ding hi. Ai a hih thukhun upna pen Situi kha teci pang thumte, Pasian khat thu, Jesu tuiphumna, Pentecost ni a Kha Siangtho kamtuam pau ciaptehna pen na lamdang tawh kisai lo. A thukhun a kip ngiat. Halleluiah! Halleluiah! Mi bang hangin ah a tamzaw puk pahpah a, aw, sawi tuk in ah, sawi ta in ah, tuni in ah tawtawlh in nungtolh pahpah hiam i cih leh na lamdang tungah kinga. Ahih kei leh hauhna tungah kinga. Ahih kei leh siamna tungah kinga. Mi khat in hong huh zawh laiteng na lung a kim leh hong huh zawh nawn lote na lungkim lo lel ding hi. Hong huh pah tung kinga kenla, sum thangah awk kenla, a thukhun gilngek khel in tua lai-ah na nuntakna Topan hong phungvuh ngiat ta hen. Khut beng dih dih, halleluiah, halleluiah. Tuni in ah ka ngaihsut hong tam mahmah hi. A thakin ah tuzan Topa hopihna ka ngah a, khemna i zung le hiang teng hi teng hi hong ci e. Khemna i zung le hiang teng hi teng hi ci hong gen mawk in ah, a hang tua a khaipi pen khemna hi ci. A hang a zung a hiang teng hi teng hi hong ci mawk e. Muhdahna, hazatna, enna, elna, iksikna, linhahna, kiletsakna, mimal min dawknopna, thuneih luat mopna, ei thu bek deihna, tua ciang a tawpna hawmthawhna ci mawk hi. Ken maw, nidang in ah tua a nunung penpen bang za ngei khol lo. A tawpna hawmthawhna zong pen khemna hi hong ci mawk hi. Tua pen thuthuk mahmah sa ken. Hih a tunga teng bel pilna a nei, siamna neite in gen ngun mahmah. A hangin ah tua a lamdang mahmah 11na a hong piak pen hawmthawhna zong khemna hi ci. Tua ahih manin ah mi awlmawhna le mi hawmthawhna zong hih thukhun a gum dingin, a gum siam dingin kha lungpil lungvakna zong Jesu Pasian hong pia ngiat ta hen. Khut beng dih dih, halleluiah, halleluiah. A nem mahmah hi napi in hih hawmthawhna zong pen khemna hi ci mawk hi. Maihtawi dan a man lo bek khawng zong nawngkai thei ven maw i mitmuh ah. Pawlkhat hi tan khawng tawi kei, tual kei, a aw, Kisa zo mahmah lo. I cih deuh le deih deuh a ci. Tua zong hawmthawhna a deih ciang. Tuni-in ah hawmthawhna zong pen khemna hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntaknate nakpi takin ah hih kammal tungtawnin ah puahphatna i ngah ding ka lamen mahmah. Ciangin ah a lamdang mahmah Peter hun lai-in ah, sawltakpi ahi Peter hun lai-in ah, Peter le a lawmte hun lai ci ni. Tua hun lai pen a lamdang mahmah maw. Sawltak a lian 5:15 ah kimu hi. A paina khuakhua, a nawkna khuakhua lampipi ah vangliatna in amah pen tuam lua mahmah ahih ciangin Peter a va nosiat kha zong hi lo, a puan mongtep a va lawng kha zong hi nai lo. Nisa ahih ciangin Peter a pai ciangin a lim hi a om. Tua Peter lim a a om khate nangawn dam. Lamdang ei. Peter lim liapnuai huzap a ngah khate dam. Vanglian lua mahmah. Tua ahih ciangin lamdang lua mahmah. Peter pen a ompihna, Topa ompihna lamdang lua mahmah ahih ciangin hopih zong hi kei, kicibai zong hi kei, a puan mongtep lawn zong hi nai kei. A lim ah a huzap a ngah khate nangawn dam. A dam tak ciangin mite lawp lua mahmah ahih ciangin dam lo khempeuh lang tawh, a lupna uh tawh hong zawng in ah Peter lim ah koih ngiatngiat ci mawk ahi ve. A thunget zong hi nai lo, thu a ngetsak zong hi nai lo, a lutung khut nga zong hi nai lo. Peter lim pana mite dam ziahziah. Amen. Amen. Tuni-in ah Peter tungah a tung vangliatna pen thu ngen lehang nang le kei tungah zong tung thei lo ding cih om kei, a tung thei thu hi. Nakpi tak thu ngen ding hi hang. Halleluiah. Vangliatna kisam mahmah lai hang ei. Vangliatna bek hi i kisap maw taktakin. Hih thukhun gupna pen tu ciangciang Zion tate ka lungmuang, ka khamuang hi. Vangliatna mahmah kisam lai hi hang. A hangin ah Peter pen kiphasak vetvet lo, kiniamkhiat mahmah. Tuni-in ah hih thute i muh ciangin ah ka lungsim sukha mahmah in ah, Jerusalem khua kim-a om khuapite panin mite hong pai-in, cinate le dawivei mite hong paipih uh a, a vekpi un damna a ngah uh hi. Peter lim a koih dawiveite nangawn, a hai a pau thei lo, bilngawng a pau thei lote nangawn, khebaite, dawilut dawiveite nangawn Peter lim zuan in ah Peter lim huzap a ngah khe khempeuh damna a ngah hi. Tuni-in ah Peter tungah a piak vangliatna, Zion tuailai mawmnote tungah Jesu Pasian in ah lampi hong honsak hen la, hong tungsak ta hen. Hong tungsak ta hen. Halleluiah. Tua tak ciang a zat siam ding zong Zion tate Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Vangliatna kisam mahmah, vangliatna kisam mahmah. Tulsa Moses pau in a gen zel, a man ahi ve. Vangliatna lo tawh gospel zong kuan kei un. Pasian thu zong gen kei un ci e. Vangliatna kisam. Tua mah tuni-in ah nakpi takin ah hih thu ka lungsim ah hong lian mahmah ahih manin ah kong gen kik a. Nakpi takin ah Topa ompihna i pawlpi sungah hong tung in ah nuam ka sa. Tua ahih manin ah thukhun hongpi ngaihsut in. Upna khat bek, tuiphumna khat bek, baptaihna khat bek a kip ding hi hang. Halleluiah. Si tawh tui tawh hong paipa, a kha tawh hong paipa. Tuni-in ah teci pang thum. Johan a lian 3 neu 5. Si tui kha, tui le kha tawh suahkikna ah nang le kei a suakkik Zion tate. Tuni-in ah lam khat tawnin ah i paikhop nak leh i galte lam sagih tawnin taikek ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Dawng khatah i luankhop nak leh i galte pen lawng sagih lam sagih tawnin taikek ding hi. Halleluiah! Simon Peter tungah vangliatna tung, vangliatna i ngah nak leh tuni-in ah nakpi takin ah i pawlpi maban khempeuhte tungah Topa gualzawhna kicing ding hi. Thukhun ah ciah kik ding hi hang. Thukhunpi ngaihsut ding hi hang. Thuthlung khat hon poisa ang ci. Jesu Pasian in ah i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Mipite ding dih ni, mipite ding dih na. A mai-ah ai thei teng uh pai un la. Dena upna khat bek, tuiphumna khat bek cih mah tawpna la ding awi dih ni. Tha ngah mahmah veng aw. Tua Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek a cih la pen nakpi tak i vekpi in awi kik dih hiang. Tua ciangin ah i vekpi in ah ki-ap in ah tu kha Mid-year Conference cialpite i gawm kum hi in ah maban limci nei ngiat ahih manin ah hun ut ding, Oneness Sut No, speaker ding Sia Khup, tua ciang khuangpu dingte a kipanin, praise and worship, media hong letsakte a kipanin, music hong tumsakte a kipanin ah, drum hong tumsakte a kipanin ah, nakpi takin ah a lutung va khut i ngak theih loh hangin ah nakpi tak thu ngetsak in ah thupha pia ngiat dih hiang. I sisian khempeuh a thak ap dih hiang. Tua dena worship te la maw, tua khat deih takin ah awi ni in ah i vekpi in thu ngen a tawpna. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Khut beng ziahziah dih hiang. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zang khawm te hi. Upna khat bek, Topa khat bek, Topa khat bek, khat bek hi. Topa khat bek, Topa khat bek, khat bek hi. Upna, sawltakte upna, Kha le Kha Siangtho tawh a suak dingte hi. Sawltakte upna, sawltakte upna, sawltakte upna, Kha le Kha Siangtho tawh a suak dingte hi. Topa khat bek. Praise the Lord. Upna khat bek. Halleluiah. Tuiphumna khat bek mah a zang khawm. Topa khat bek. Upna khat bek. Tuiphumna khat bek mah a zang khawm te hi. Halleluiah, halleluiah. Topa khat bek, Topa khat bek, khat bek hi. Topa khat bek, Topa khat bek, oh, Topa khat bek, khat bek, khat bek hi. Ute naute, nakpi tak ki-ap in a thu ngen dih hang. Taksa dam lote hong phawk dih hang, lungsim dam lote hong phawk dih hang, kha cidam lote kha cidamna ngah ding thu ngen dih hang. I vekpi in a thu ngen dih hang, i vekpi in kiko dih hang. Oh, halleluiah, amen, amen. Oh, halleluiah, amen, amen, amen. Hey, halleluiah, amen, amen. Zion ka Pa, bai long fai lo sai kan fai sai. I ken long bai ken long fai ken sai hai ken so rai sai. Hiri biri li sir mai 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 lo. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa nangman hong it mahmah hi maw Topa. Halleluiah. Hi, halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Hi, halleluiah. Amen, halleluiah. Na thukhun mah Topa pi ngaihsun. Zion tate. Oh, manpha si e maw. Halleluiah. Angtang si ung e maw Topa. Na thu nungta Topa thukhun. Oh Topa, khum ngaungau sa ung e maw Topa. Hey, halleluiah, halleluiah, amen, amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Nakpi tak ki-ap in, nakpi tak thu ngen in. Hei ha, halleluiah, amen. Hei, bi guri sai ken sara gan sara sai. Oh, sara mai lo, sam lai lo. Irimir ken dai lo si ken lam hai san, halleluiah. Oh, halleluiah. Ka damna uh Topa nangmah na hi. Ka hatna uh Topa nangmah na hi. Oh, halleluiah. Nang hang bek a Topa hih ciang a tung thei ka hi. Hih ciang ka tunna uh Topa nangmah hang bek ahi. Oh, halleluiah, halleluiah. Neihsa lamsate Topa nong kop hi a, ka nuntakna ka husante mahmah Topa nangmah nong kop hi. Topa, nang ngai mahmah. Nang ngai mahmah ngei Topa. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Nang loin Topa, min khat sirkar khat nangawn Topa, om cing thei kei uh ei Topa. Nang tawh kikhol mah nuamsa uh ei Topa. Na thukhun mah limsa uh ei maw Topa. Na thukhun mah Topa, ka na ka mu lim ei Topa. Ka gil ka lai uh vah zo bang ei maw Topa. Nuam uh ei maw. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni Topa kisak theihpih ding khat zong nei kei uh ei Topa. Oh, mihing nuntakna Topa. Halleluiah, amen. Nangmah nong kopsa vive hi ei Topa. Ka husan dik khat nangawn Topa nong kop hi a maw Topa. Oh, halleluiah. Ka thatang hoihnate uh, ka mel hoihnate uh, ka pilna ka siamnate uh, ka khut siam ka siamnate uh Topa ko a hi lo a, nangmah nong kop pak ahi. Tuni Topa ka nuam uh hi. Halleluiah. Thukhun tate Topa, kilainat takin Topa, kikholhkhopte cimtak loin, biakpiaknate Topa nuam a sa zungzung, nuam a sa ngaungau suaksak den in maw Topa. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Zion, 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 Zion. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Zion, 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 Zion. Zion, Zion, amen, amen, amen. Halleluiah, amen, amen, amen. Zion, Zion, Lord. Amen. Damdawi wer long fai ken sui den long lan sai, le den kai ron sai lo. Amen, amen, Zion, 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 kal long Zion lo. Amen, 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 amen. Ja long dai bel long sam lai. Na gam nuam ngai mahmah ung ei Topa. I le ngaih teng ziam tate ka tuan le nading ka mu. Mit khat ka gal mu uh maw Topa. La la mah si ung ei maw Topa. Nangma hoihna tuni Topa. Oh, vanmi siangtho ten Topa. Siangtho, siangtho ci-a Topa. Hong phat na gam Topa. Na gam nuam ka ngai mahmah hi maw Topa. Halleluiah, halleluiah. Hei, halleluiah. Hih leigim gentheinate nusia na gam mah Topa, halleluiah, amen. Tuan len ding ngaklah mahmah ung ei maw Topa, halleluiah. Oh, hi mah leh Topa, leitungah Topa nuntakna husan nong kop hun sung teng Topa aw, na taten bia khawm a, phat khawm a, sem khawm a, bawl khawm a, kikholh khawm a, nuam ka sa ngiat uh hi. Oh, Zion ka Pa, halleluiah, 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 halleluiah. Oh, halleluiah. Na mite tu taksa damna, kha damna tu hen la, nopna phang tung ngiat ta hen. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. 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 I biakna Jesu kiang pan a pai kilawmtatna, kimaitaina, kilainatna, kideihsakna, a thukhun a nopsakna, he thuthlung ka ron poisang ce. Oh, hih thukhun hong pi ngaihsut a cih kammal tungtawnin tuni kihanthawnate Topa lianpi ngolpi na ciaptehsak hen la, Zion te natna khempeuh damna a kicing dingin thupha hong piaksak ta hen. Tuni Topa ka nuam mahmah uh hi. Halleluiah, halleluiah. Leikiu li-a om khempeuh le hih taka om khempeuhte le, oh, biakpiakna ka piakpih thei lo, oh, mun tuam gam tuam om khempeuhte tung le hih taka om khawm na mi siangthote tungah cidamna, khansauna, nopna Jesu na minin hong tungin hong kip den ta hen. Oh, halleluiah, halleluiah.